Құрметті достар, сіздерді жаңа 2019 жаңа жылымен құттықтаймын. Жаңа жылда жаңа бақыт, береке, шаттық мол болсын. Жаңа жыл құтты болсын. मेरा नाम जमील अहमद है, ये मेरा बेटा है, हम पाकिस्तान से हैं। आप सबको आने वाला नया साल बहुत बहुत मुबारक हो। ما آمدیم از تاجیکستان. سال نو مبارک باشد بر همه شماhan. Жаңа жылыңызбен, жаңа жылы құтты болсын, бәрі жақсы болсын. Bonjour, c'est votre mon Ambuka depuis Russie. Mbote na bino, joyeux Noël, na batutunyo subaro dandanga. Et zapir bino, moi na bino na ipa no representer pour la vie. Ciao, ciao. Buenas tardes para todos. Les quiero desear un próspero año, paz y tranquilidad para todas sus familias y espero que tengan una excelente Navidad. Eu desejo a todos um Feliz Natal e um próspero Ano Novo, que todos os objetivos possam ser alcançados e que Deus nos abençoe. Feliz Ano Novo. Bugün dertleri bir yana bırakın. Bugün gözyaşlarını unutun. Bugün daha mutlu yarınlar için inadına hayata gülümseyin. 2019 yılınız kutlu olsun, mutlu yıllar. Je vous souhaite une bonne fête de fin d'année. Je vous souhaite une santé de fer, paix, prospérité et beaucoup d'argent. Je vous souhaite maa ngi leen di ñaanal ngeen am wérgu yaram ci année bu bees bi ak santé bu baax. Tadiliniz bilen Türkmen halkının, Türkmen taliplerinin adından tüytürümden kutlayarım. Gelecekte deniz üstünlüklerin yar olmanın arzu edeceğim. سنة سعيدة وكل عام وأنتم بخير إن شاء الله.